Почитуван председателе Пендаровски, почитуван председател на парламентарната група за приятелство Израел и Северна Македонија, господин Хамад Амар, почитуван Ернест Херцог од Светскиот еврејски конгрес, почитувана Марија Багдасарова од Европскиот еврејски конгрес, почитуван председател на еврејската заедница во нашата земја, господин Пепо Леви, почитувани гости, почитувани присутни. 7144 евреи од ова место, каде што сега стоиме, пред 80 години, за сегогаш ги нема. Нивниот живот заврши. Брзо, сурово, непотребно. Заврши поради лудата и крволочна идеја на неколку, кои беа потоа поддржани од многу други. Ете, толку е лесно злото да надвладее. Затоа денеска, како и сите денови, гласот на разумот, светлината, прифаќањето, човечноста и демократијата мора да е гласен и јасен. Да го слушнат сите. Нашите животи може би завршија, но нивниот дух е постојано со нас да не подсетува и да не храбри. Злото на Холокаустот не смее да се повтори. Пред безмилосно да бидат убиени во логорот Треблинка, нивното тело и човечко достоинство беше кршено. Ослабнато, изгладнето, поразено, слободата и идентитетот заробени. Но духот не умира. Тој живее со оние и за оние кои се сеќаваат на нив, кои го носат во умот и душата, оние кои со непокор застануваат пред злото и велат доста е. Од тој непокор се изнедрува надеж за иднина и слобода, еднаквост, правичност и праведност. И денеска се сеќаваме на сите нив, тие не се само бројка, тие се светлината која ни покажува патот. Се сеќаваме за никогаш да не се повтори. Слава им, ви благодарам. Штиничене дузеде катар Hebrein ga kuvend, ku po qëndrojmë tani para 80 viteve janë zhdukur përgjithmonë. Përfundoi jeta e tyre, shpejt, mizorisht, pa nevojë. Përfundoi për shkak të idesë së çmendur dhe gjakatare të disave, të cilët më pas u mbështetën nga shumë të tjerë. Sa e lehtë është e keqja të mbizotroj. Prandaj sot, sikurse të gjithë ditët, zëri i arsyes, dritës, pranimit, njerëzisë dhe demokracisë duhet të jetë i lartë dhe i qartë. Le ta dëgjojnë të gjithë. Jeta e tyre mund të ketë marrë fund, por shpirti i tyre është gjithmonë me ne, për të na kujtuar dhe për të na inkurajuar. E keqja e Holokaustit nuk guxon të përsëritet. Para se të vriteshin pamëshirshëm në kampin Treblinka, trupi dhe dinjiteti i tyre njerëzor u thye, u dobësua, pa ngrënë, u mund, liria dhe identiteti i tyre u robruan, por shpirti nuk vdes. Ai jeton me ata dhe për ata që i kujtojnë, që i mbajnë në mendje me shpirt, me ata që qëndrojnë, pa i u bindur të keqës dhe thonë, mjaft më. Nga kjo mosbindje lind shpresa për të ardhmen dhe lirinë, barazinë, drejtësinë dhe drejtshmërinë. Sot i kujtojmë të gjithë ata nuk janë vetëm numër, ata janë drita që na e tregon rrugën. Ne i kujtojmë që asnjëherë mos të përsëritet. Lavdi u qoftë. Ju faleminderit.